El amor, el odio, la guerra, todos los sentimientos están conjugados en la poesía. Entonces, queremos que sea un momento donde disfruten de esta expresión. Vamos a leer esos poemas muy despacio, pues para que puedan comprenderlos y puedan beber un poco de la poesía latinoamericana y española. Vamos a leer los poemas a continuación. Bueno, para comenzar, voy a leerles una poesía que quizá algunas personas que me acompañaron en un club de conversación ya lo escucharon. Vamos a empezar con Mario Benedetti. Mario Benedetti es uno de los grandes, bueno, poetas uruguayos y latinoamericanos. Mario Benedetti se caracteriza porque su poesía es un reflejo de todas esas emociones de los seres humanos. Entonces, Mario Benedetti escribió poesías a muchos temas. El poema que les voy a compartir hoy se llama No te rindas y es como un poquito un himno, un ofrecimiento a que no declinemos en la vida, a que en nuestra vida tenemos a veces momentos muy difíciles los seres humanos, pero tenemos que levantarnos y
seguir adelante. Ese es el tema de esta poesía que les voy a leer. Dice: no te rindas, aún estás a tiempo de alcanzar y comenzar de nuevo, aceptar tus sombras, enterrar tus miedos, liberar el lastre, retomar el vuelo. No te rindas, que la vida es eso, continuar el viaje, perseguir tus sueños, destrabar el tiempo, correr los escombros y destapar el cielo. No te rindas, por favor, no cedas. Aunque el frío queme, aunque el miedo muerda, aunque el sol se esconda y se calle el viento, aún hay fuego en tu alma, aún hay vida en tus sueños, porque la vida es tuya y tuyo también el deseo, porque lo has querido y porque te quiero, porque existe el vino y el amor es cierto. Abrir las puertas, quitar los cerrojos, abandonar las murallas que te protegieron, vivir la vida y aceptar el reto, recuperar la risa y ensayar un canto, bajar la guardia y extender las manos, desplegar las alas e intentar de nuevo, celebrar la vida y retomar los cielos. No te rindas, por favor, no cedas. Aunque el miedo muerda, aunque el sol se ponga y se calle el viento, aún hay fuego en tu alma, aún hay vida en tus sueños, porque cada día es un comienzo nuevo, porque esta es la hora y el mejor momento, porque no estás solo, porque yo te quiero. Con la banda de la sopa, con los hijos de mi hija, con la...
Y sus poemas tienen un toque un poco de tristeza, pero quiero compartirles este, que es uno de los poemas más bonitos y muy reconocidos del poeta José Asunción Silva. Es el Nocturno 3 y dice: una noche toda llena de perfumes, de murmullos y de música de alas. Una noche en que ardían en la sombra nupcial y húmeda las luciérnagas fantásticas. A mi lado, lentamente contra mí ceñida, toda muda y pálida, como si un presentimiento y amarguras infinitas hasta el fondo más secreto de tus fibras se agitara. Por la senda que atraviesa la llanura florecida, caminabas, y la luna llena, por los cielos azulosos, infinitos y profundos, esparcía su luz blanca. Y tu sombra fina y lánguida, y mi sombra por los rayos de la luna proyectada, sobre las arenas tristes y las sendas se juntaban, y eran una, y eran una, y eran una sola sombra larga. Esta noche, solo el alma, llena de las infinitas amarguras y agonías de tu muerte, separado de ti misma por la sombra, por el tiempo y la distancia, por el infinito negro donde nuestra voz no alcanza, solo y mudo por la senda caminaba, y se oían los ladridos de los perros a la luna pálida, y el chillido de las ranas. Sentí frío, era el frío que tenían en la alcoba tus mejillas y tus sienes y tus manos adoradas. Entre las blancuras nibias de los mortuorias sábanas, era el frío del sepulcro, era el frío de la muerte, era el frío de la nada. Y mi sombra por los rayos de la luna proyectada, iba sola, iba sola, iba sola por la estepa solitaria. Y tu sombra esbelta y ágil, fina y lánguida, como esa noche tibia de la muerta primavera, como en esa noche llena de perfumes, de murmullos y de música de hadas. Se acercó y marchó con ella, se acercó y marchó con ella, se acercó y marchó con ella, enlazadas, oh, las sombras que se buscan y se juntan en las noches de negruras y de lágrimas. Muchas gracias.